Doli so shɛli ŋɔ maa to Naawuni su a diɛmda lala soli ŋɔ maa din niŋ sochira taa. Ya ka n guugi ya ŋɔ n-ti tuui ŋɔ a nyimbil ye ya. N tiri ya mi daba ata zo ŋɔ tiŋ naa maa n yihi o bina tiŋgbani maa ni. A bila kɔɣu n ŋmali o zuɣu n zaŋ li sa dɔɣu zuɣu. A bila kɔɣu bata biri bata. A bila kɔɣu wazabirigu bi wumdi chɛla. Chonchonje. Nana a yi baŋ ni paɣa nya yi paai maŋa chi. Chichiriga chi. Shɛli naa ma tima o mini a bila kɔɣu. Bɛ na bi saɣa vali. Biri ti yɛri mani ŋun ʒiya ŋɔ. N wum ni salinkpaŋ nim maani kuli ni chaŋ nimaani ka salinkpaŋ a du ti yɛli ma ni sheegi n nya. Tiŋ din bi zooi saawara zaŋ dabari. Ni paani yi kana ni bi yɛn tibigila tia ti o lo tingbani ni dee ka o chɛ ka o gbani ka o paɣa li o duu la. A bila kɔɣu. Kurugu choli. Chonchonje. A bila kɔɣu bimbiya doo. Tirigi yiŋa. Bata biri bata. Ŋmana fukpɛtia n tum kari taba. N da bi ye kuru bi na. N ye pie ɲɔgɔn ni. K'i tɛ di kurukuro. Ye ti kuruko naadi ka n ti bɔ. An ŋma ʒiri nyina a bila kɔɣu chɛni ka bɔri ka niŋdi maa mi ŋma ʒiri tini a duku biɛni ka a gari parigɛli biɛni. Kurugu choli. Chonchonje. A bila kɔɣu. Somno mɔka fɔŋ. A bila kɔɣu. Gundɔni ko paligi tiligi zɔri kundi choli.